nemu akal deh. Jam-jam Agni kodenya mama nenek terus pas ditanyain Agni kodenya apa ya telat lewat ibaran yang lewat tau ada yang anak sampai biar nggak sakit ya sakit no abis ini mas berobat ya sakit pelan-pelan nih gitu. Lu nangis juga kamu udah kamu deh udah kamu umur berapa Pak? Umur berapa? Sakit pelan-pelan kemarin jatuh dari WC jomplang siapa yang jatuhin? Mama apa nih? Ani batuk minum teh Ani mau mimi apa cokok? Mau mimi apa cokok? Hah? Nah ini kalau enggak deh patet. Udah mau isi lah sakit. Sakit apa yang sakit? Yang sakit yang mana? Orang jatuh naik ke WC. Ya iya. Mau cokok apa mimi? Hah? Mau apa? Cokok aja ya? Dia cokok. Apa diminum? Minum. Ani pinter ya? Pinter dong ya. Entah periksa dokter apa yang diperiksa? Hah? Batuk sampai gitu langsung. Kenapa nggak ke dogol yuk? Iya, dia kan cocoknya di dogol ya. Di sini kan sampai 3 kali sembuh. Pas ke dogol baru. Dogol udah jatuh kesah. Sakit, apa sih sakit? Orang habis diurut Pak mandi, langsung jatuh lagi. Dari WC, naik di WC. Cekok ya, cekok. Maunya dia mau ngapain? Minum, maunya minum. Ya udah cekok aja nih, cekok nih. Cekok nih. Ya udah mimi aja mimi. Ya, Mimi, pinter. Lu jangan sambil nangis.